hami tu adopanmu ale Tuhan Debata Jahowa di bagasan manogot on. I ma di siala asi dohot holong ni roham, boi hami tarpas tu jabu ni ianakkonnami on di bagasan hahipason dohot hasehaton. Tuhan, di na laho borhat ma hami antong tu bagas joromi, i ma na laho mangudurhon anak dohot boru ni huriami na laho manjalo pasupasu parbagason. Pasupasu ma i antong ale Tuhan. Suang songon i nang ulaonnami pe antong di bagasan sadari on ale Tuhan. Lehon ma tiur ni ari di hami saluhutna. Jala pasahat damem na sumurung i antong di tongatonganami saluhutna di na mangulahon ulaon adat Bataknami. Alani i antong ale Tuhan, hupuji hami ma Ho marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Terima kasih kuucapkan pada-Mu atas dia yang Kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti-nanti janji-Mu, Tuhan. Terima kasih kuucapkan pada-Mu atas dia yang Kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti-nanti janji-Mu, Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, kini kudapat mendampingi-Mu. Tulang rusuk yang aku nantikan, kini ku telah jadi penolong-Mu. Kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih kuucapkan pada-Mu atas dia yang Kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti-nanti janji-Mu, Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, kini kudapat mendampingi-Mu. Tulang rusuk yang aku nantikan, Amin. Manungkun barisan prosesi jongjong ma hita sahita. Sudah, pulanglah ke belakang. Dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on marsangkap naeng marbagas. Jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Marlas ni roha, sisolhot nang tondongta sadari on, manjalo pasupasu ianakhonta sian huria i. Jala pangidoanta sai gabe jala horas tu jolo on. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Di hita di ulaon las ni roha sadari on, i ma di na laho mambuka sada rumah tangga Kristen na imbaru. I ma saudara Parulian Dolok Saribu dohot Monika Kartika Sitorus Panik. Dienet do hata ni Debata sian buku 2 Timotius bindu 1 ayat 7. Buku 2 Timotius bindu 1 ayat 7, songon on ma hata ni Debata. Ai dilehon Debata do tu hita tondi hagogoon, tondi haholongon, tondi pangarajaion diri, ndada tondi hatahuton. Dalam bahasa Indonesia, 2 Timotius 1 ayat 7. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih, dan ketertiban. Songon i ma hata ni Debata. Shalom di keluarga besar Dolok Saribu. Shalom di keluarga besar Sitorus Panik. Shalom di pengantin. Shalom. Damang dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Kristus Jesus. Parjolo ma tu hamu na dua, Parulian Dolok Saribu dan Monika Kartika Sitorus Panik. Sebelum Anda berdua menerima ucapan selamat berbahagia, atau sebelum menerima ucapan selamat menempuh hidup baru pada hari ini, sebelumnya sudah berapa kali saudara berdua mengucapkan selamat berbahagia atau selamat menempuh hidup baru kepada teman-temanmu yang sudah menikah? Sudah banyak mungkin ya. Ndang taretong be manang na piga hali. Ala nunga godang ra angka donganmuna naung parjolo muli dohot mangoli. Nah, untuk apa sebenarnya kebahagiaan itu? Apa sebenarnya kebahagiaan menurut kita? Tentu menurut perspektif setiap orang, kebahagiaan itu berbeda-beda. Berbeda kebahagiaan menurut saya, berbeda kebahagiaan menurut Bapak Ibu, saudara-saudari sekalian. Molo di hita halak Batak, adong do ukuran ni las ni roha. I do didok adong filsafat ni halak Batak tolu H, hamoraon, hagabeon, hasangapon. I do na gabe filsafat ni halak Batak. Adalah kebahagiaan. Ada yang menganggap ketika memiliki harta yang banyak, itu adalah kebahagiaan. Ada yang menganggap karena memiliki anak, itu adalah kebahagiaan. Benar. Alai sasintongna, aha do kebahagiaan i? Ada sebuah cerita yang menggambarkan bahwa kebahagiaan itu ibarat seperti hendak menangkap seekor kupu-kupu. Kalau kita hendak menangkap seekor kupu-kupu, lam talumba, lam lari do kupu-kupu yang lain akan hinggap ke dedaunan yang lain. Alai molo so hita, olo do ro sandiri kupu-kupu i, hinggap di tubuh kita. Ternyata, damang dainang, kebahagiaan itu tidak melulu untuk dikejar. Alai boi do i ro sandiri marhite sian dirinta sandiri. Na damang dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Kristus Jesus, Tuhan Yesus juga menyebutkan ukuran kebahagiaan. Molo menurutta, Kebahagiaan itu adalah ketika kita memiliki. Alai menurut di Alkitab manang menurut Tuhan Yesus, ada beberapa hal yang dianggap sebagai kebahagiaan. Adong do disi disurathon apa sebenarnya kebahagiaan. Orang yang berbahagia adalah orang yang melakukan kehendak Allah. Orang yang berbahagia adalah orang yang memiliki kasih terhadap orang lain. Orang yang berbahagia adalah orang yang lemah lembut, orang yang mendatangkan damai sejahtera bagi dirinya sendiri dan juga bagi orang lain. Ai di buku Ulaon Apostel, bindu 20 ayat 35 didok, martuaan do na mangalehon sian na manjalo. Lebih baik memberi daripada menerima. Alani i di hamu na dua, unang alani adong hahurangan ni istri atau suami saudara ini, gabe moru holong ni rohamuna maradophon hamu. Tetapi biarlah melalui kekurangan, melalui kelebihan itulah semakin diikat, semakin disempurnakanlah cinta kasih saudara berdua di dalam rumah tangga saudara. Nah, saudara Parulian Dolok Saribu dan saudari Monica Kartika Sitorus Pane. Perkawinan, pernikahan adalah kehendak Tuhan itu sendiri. Perkawinan itu kudus karena Allah yang memulainya, karena Allah yang berinisiatif. Oleh karena itu, jangan kotori, jangan nodai perkawinan saudara ini, ya. Harus kudus mulai dari membuka sampai dengan maut memisahkan nanti. Oleh karena itu firman Tuhan mengatakan, apa yang dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia, oleh karena pernikahan itu kudus. Nah, Bapak Ibu, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, kiranya untuk saudara berdua, Parulian Dolok Saribu dan Monica Kartika Sitorus Pane, pakailah firman Allah itu sebagai landasan hidup saudara berdua di dalam memulai rumah tangga Kristen yang baru. Kiranya Tuhan memberikan berkat-Nya, kiranya Tuhan senantiasa menguatkan saudara berdua untuk mengarungi bahtera rumah tangga saudara. Nang songon i di hamu keluarga besar Dolok Saribu dohot keluarga besar Sitorus Pane. Nunga tamba be bilangan di keluargamuna. Nunga ro na gabe hela, nunga ro na gabe parumaen di keluargamuna. Tangiangkon hamu nasida na dua on, asa tongtong nasida marsihaholongan, asa tongtong dipangke nasida hata ni Debata na gabe ojahan di parrumatanggaon ni nasida. Amen. Na ro do hami tu jolom, o Tuhan Debata, mamboan anak borum on marpadan di jolom. Marsada roha do nasida na marpadan on. Pajongjong sadari Hamu na dua na hinaholongan ni Tuhan Jesus. Nunga sada rohamuna laho mardongan saripe. Dibahen i tangihon jala aluhon hamu ma di bagasan rohamuna hata ni Debata taringot tu ruhut pardongansaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok ma: Ndang jadi punjung jolma i. Hubahen ma di ibana sada pangurupina bahen donganna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus: Ala ni i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana patophon dirina tu niolina. Na gabe sada daging do nasida na dua i. Asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Dung i didok Tuhan Jesus Kristus do: Ganup na paulakhon na niolina, ia so ala ni marmainan, na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Tangihon hamu ma na nidok ni hata ni Debata tu baoa i. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala dilehon do dirina humongkopsa asa diparbadiai. Dung i songon on do hata ni Debata tu boruboru i: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloi di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ala ni i, ganup baoa ingkon mangkaholongi pardihutana songon dirina. Ingkon tongtong marroha paturehon, manjaga dohot na mangaramoti, songon Tuhan Jesus na manjaga dohot mangaramoti huriana. Angkup ni i, ganup ma boruboru i toman jala porman, marhabadiaon dohot marhasintongan, benget jala marhata na lambok. Ai ingkon songon i do boruboru i maradophon baoana be. Hinorhon ni i di hamu na dua, ingkon tongtong marojahan di hata ni Debata. Jala tongtong martorop ni roha dohot hatomanon, marsiurupan dohot marsitangiangan. Pasiding ngolum sian pangalaho na so ture, i ma ginjang ni roha, hamuruhon, pargabuson, angka hata na horas dohot na sarumang ni hajahaton. Baen ma holong ni roha, las ni roha, hadameon, dohot roha na masipasangapan. Ihut tusi hot ma hamu di tobok ni roha, na gabe tanda di parsaripeonmuna. Jala baen ma holong ni roha i gabe ihot-ihot di sude ulaon na denggan. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Ala ni i, hombar tu hata ni Debata naung binegemuna. Nunga diantusi hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Antong, molo songon i, alusi ma sungkunsungkun on di adopan ni Debata dohot di jolo ni huria na pungu dison. Na manungkun ma ahu nuaeng di ho ale pangoli, parulian Dolok Saribu. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Monika Kartika Sitorus Pane, na niriritmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi Manghaholongi Ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom. Olo do ho marparangehon parange na badia rap dohot Ibana. Olo do ho manganjuanju hangaleonna tung sura humurang parangena. Olo do ho manogunogu Ibana di bagasan holong dohot lambas ni roha. Jala na olo do ho marpadan na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu Ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada do roha mangoloi saluhutna i, alusi ma. Olo, sai dipargogoi Tuhan i ma ahu. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang, Monika Kartika Sitorus Pane. Olo do ho manghajongjongkon di adopan ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do siparulian Dolok Saribu gabe sinondukmu. Olo do ho manghaholongi Ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom. Jala olo do ho marpadan mangaradoti pardongansaripeonmu, paboa halak Kristen ho. Olo do ho manghaholongi Ibana di tingki arsak ni roha, parsahiton, hapogoson dohot sitaonon, jala na so tupa mangkilolong ho manang tadingkononmu Ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada do roha mangoloi saluhutna i, alusi ma. Olo, dipargogoi Tuhan i ma ahu. Sian dia pandai emas membentuk ini sehingga menjadi bulat seperti ini. Kiranya seperti bulatnya cincin inilah rumah tangga pikiran saudara berdua di dalam mengarungi bahtera rumah tangga yang baru. Kenakanlah firman Allah sebagai dasar, sebagai landasan saudara berdua di dalam berumah tangga Kristen. Kenakanlah. Saya, Parulian Dolok Saribu, menerima engkau, Monika Kartika Sitorus Pane, sebagai istriku, baik suka maupun duka, setia mengasihi engkau sampai maut memisahkan kita. Saya sematkan cincin ini di jari-jarimu sebagai tanda bukti cinta kasihku kepadamu. Saya, Monika Kartika Sitorus Pane, menerima engkau, Parulian Dolok Saribu, sebagai suamiku. Saya akan berjanji menemani engkau dalam susah dan senang, sampai maut memisahkan kita. Atau Amin. Surat Pamasumasuon Parbagason nomor 27-AP-JSA-RSM-3 II-2024 telah menerima pemberkatan perkawinan. Nunga manjalo pasupasu parbagason Tuan Parulian Dolok Saribu dohot Nona Monika Kartika Sitorus Pane pada tanggal Sabtu 16 Maret 2024 di Gereja Kristen Protestan Indonesia, GKPI, Jemaat Seapung, Resort Soromartani. Orang tua pengantin laki-laki, Ibu Tiurmina Sinaga ditandatangani. Orang tua pengantin perempuan, Ibu Donarti Sipahutar ditandatangani. Guru jemaat, Penatua Damson Sinaga ditandatangani. Pendeta Resort Pimpinan Jemaat, Pendeta Tika boru Sidabalok, Sarjana Teologi ditandatangani. Pakailah surat perkawinan, pemberkatan perkawinan saudara ini untuk mendaftarkan pernikahan saudara di gereja dan juga secara sipil. Terima kasih. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, panatopot hami do sian nasa rohanami. Ho do mual ni nasa pasupasu dohot asi ni roha di ngolunami. Ro do hami tu jolom sumompahon pelean dohot hamauliateon ni rohanami tu Ho. Jalo ma pelean na pinasahat ni huriam, jala pasupasu ma i bahen panindangion, parsaoran dohot panghobasion di huriam on. Bahen ma ngolunami gabe pelean na hinalomohon ni roham. Jala pangke ma ngolunami gabe tudutudu ni harajaonmu, holong, hatigoran, dohot dame di sandok portibi on. Buhai ma rohanami marhite Tondim na badia i, asa tongtong hami mandok mauliate tu Ho. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Sai parbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sisaut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon na disesa hami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saluhutna. Amin. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong setia sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Selamat berbahagia untuk Parulian Doloksaribu dan Monica Kartika Sitorus Pane. Selamat berbahagia. Berengku, na gabe sipanggabei ma on di ho tong jala sipanghorasi. Gabe ma ho tong maranak marboru, horas nang pardalanan ni rumah tangga. On ma mual tio. Sai tio ma pansarianmu tu joloan on. Nah, ito. Mual tio ito. Hamu saluhutna disi angka raja ni parmusik. Gabe, Amang, gabe. Jadi songon i ma hupabotohon hami manang tu hamu parmusik nami. Asa aluhon damang ma tu Debata Anak, Tondi dohot Parbadia i. Gabe. Ala naung marsangap Tuhanta Debata, tarsomba di bagasan tingki on marhite musik uning-uningan na pinatupamuna. Antong parmusik nami, aluhon ma tu sude sian natorop na adong di luat on. Antong mauliate ma di Debata, nang songon i mauliate ma di hamu, dioloi hamu do pangidoan nami marhite huria. Baen ma gondang mula-mula i. Mauliate ma, gabe ma jala horas di hamu lumobi pangula ni huria ni Tuhanta sian hurianta GKPI. Huida hami do tulus ni rohamuna di bagasan tangiang dohot puji-pujian baen sangap di goar ni Tuhan na mamulai ulaonta sadari on. Sai saut ma tutu tangiangmuna i, saut ma pamujian na pinasahatmuna i jaloonnami di bagasan sadari on, jala tiur jala denggan ulaonta di bagasan sadari on, hinorhon ni tangiangmuna hamu pangula ni huria ni Tuhanta. Asa nimuat ma mantir di panuatan, baen damang ma sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Sadari on buhatta ma marhite las ni rohanta. On pe di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Asa tangkas hujouhon hami jala huhatahon hami, pasahat ma jo somba tu Amanta Debata, Anak dohot Tondi Porbadia, asa Ibana mangaramoti sude nasa ulaonta di bagasan sadari on, di bagasan las ni roha. Pasahat ma tu Amanta Debata, Anak dohot Tondi Porbadia. Dung i pasahat ma tu raja na liat na lolo, asa denggan jala uli ulaonta di bagasan sadari on, niramotan ni angka raja nang dohot angka panggomgomi. Baen ma gondang somba i. Tu, paluluhon ma tu amanta angka raja. Gabe. Mauliate ma di hamu parmusik nami, ala nunga dipasahat hamu somba sahat tu angka raja na liat na lolo. On pe baen ma gondang mula-mula i. Gabe. Dung i parmusik nami. Gabe ma. Asa liat gabe liat horas. Asa husomba hami, mangaliat hami angka raja na liat na lolo. Asa denggan jala uli ulaonta di bagasan sadari on. Baen ma gondang liat-liat i, asa liat gabe liat. Gabe ma, gabe.